Hitabanga eimite kikhop teng le vang, alen, aneo, achin, athem kikhenna um e. But in the place of worship, in the place of worship a hi, Pathen houna mun a hi, phung le chang thu umlou, chi le nam thu umlou, ham le pao thu umlou. Tua Thadou Kuki kiti ho hi, out of worship a um ho hi. Kei ka jao hi ke. Touthang jong ama, government in a demand behseh a, Touthang kaji e ti ta. Touthang kahi jong, imacha ka phatchopi lou. Touthang kahi a bu ka khat kamu le. Tua kamu jouse evangelist 14 na kamu chu. Pathen thu kasei a kamu e. Kaphung jeh a kalamdoh khatcha umlou. Kaphung a kalamdoh chu ipi ham tile miho jong e, mi ti ta. Kalo. Thase na ma. Keiho, Touthang sese naisa. Telsing ho alodoh chu ipi ham tile, Telsing lungchang belam pa. Na kalo. Kipgen hon ipi lo dam ti, Kipgen lungthim uibil khi mo, ati kit. Pastor pan lungmo sa da. La. Aphung min akipat le. Nasa ho hi, phung himpi ho hi. Kei vang Touthang ha jama jama na lo pi. Ahi chu Touthang kahi nei ka serious. I don't care who I am. Kei koi kahi ka care lou. Ka hinkho a khom phen a ka care hi, who is my God? Ka Pathen hi koi ham ti jong ka care. Jesun Pathen hou hi ibol bol ive le tuhin Pathen hou jong phung min a ache ta. Keiho jong kham khat in Chongthu Baptist Church ti khat abol u. Chongthu Baptist jong hi ahung let thim ding le keiho hi Touthang lah phung neo pen in kei a hi Phunniang Baptist Church ti khat abol u. Aphung khai a houbung in phu ding jong hi nai a nai ta.